بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан чагъир гьекъезе хӀарамаб букӀиналъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, цо чи цогидав чиясде хьамданани, гъов жинда хьамдарав чиясде бевулин абун, данде хьамдезе жинда хьамдараб гӀансеб къадаралъ, гьересиги жиндихъ гьечӀеб жоялдалъун, гьединго рогьо байги жиндихъ гьечӀеб жоялдалъун. Амма гъосул инсудеги, гъосул эбелалдеги хьамдезе бегьуларин абун, гьединго нехеца цӀалана хӀад кьабиялъул лъабабилеб хӀад, чагъир гьекъеялъул хӀад бугин абун. Имамас яги гьесул наибас жалд, ай цӀал, яги гьуркьохъеб гӀанса, яги хьит, яги ретӀелалъул рагӀал кьабулин абун, балугъалде вахарав, гӀакъилав, жинцаго тӀаса бищарав, чагъир гьекъезе хӀарамаб букӀин лъалев, жинца даруялъе гӀоло гореб, чагъир гьекъарав чиясда гьединан имамас жалд кьабулин абун. Гьеб чагъиралъул хӀакъикъат гӀемерисел нехер мазгьабалъул асхӀабзабазда аскӀоб гьеб бугин абун, цӀибилалъул сокалдасан жиб гьабураб мехтизе гьарулеб жо. Гьединго нехеца цӀалана дагьал гӀалимзабазда аскӀоб нехер мазгьабалъул асхӀабзабазул гьеб бугин абун, кинабниги жинца мехтизе гьарулеб жо, киниги жинца гьеб мехтизе гьарулеб жо, гъоб цӀибил гореб жоялъул сокалдасан жиб гьабураб бугонани, гьеб хӀалал бугин абурав чи кафурлъуларин абун, гьелъул дагьаб хӀалалаб букӀиналъулъ гӀалимзабазул разногласия букӀиналъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: أما المسكر بالفعل فهو حرام إجماعا، كما حكاه الحنفية فضلا عن غيرهم. Амма пишаялдалъун мехтизе гьарулеб жойин абунанани, ай хӀакъикъаталда дагьаб гьекъаниги жинца мехтизарулеб жойин абунанийила, гьеб кинабниги гӀалимзаби тӀадрекъеялдалъун хӀарамаб бугила. ХӀанафияз, ай Абу ХӀанифал мазгьабалъул гӀалимзабаз гьединан хӀарамаб бугин абун гьеб бицараб гӀадинан, цогидаб мазгьабалъул гӀалимзабазул бицинго бицинарила. بخلاف مستحله من عصير العنب الصرف الذي لم يطبخ ولو قطرة، لأنه مجمع عليه ضروري. Гьев чиясул гӀаксалдейила бацӀцӀадаб цӀибилалъул сокалдасан жиб бехинчӀеб мехтизе гьарулеб жо, гьеб хӀалалаб бугин абулев чиясул гӀаксалдайил, гьев чи кафурлъулил. Цо капла бугонанигицин, гьеб цӀибилалъул сокалдасан гьабураб чагъир мехтизарулеб жо хӀалалаб бугин абулев чи, гьев чи кафурлъулил. Щегорехи, гьеб хӀарамаб букӀиналда киналниги гӀалимзаби тӀадрекъарал ругила, чара гьечӀого жиб лъалеб жоги бугила гьеб хӀарамаб букӀин. وخرج بالقيود المذكورة فيه أضدادها، فلا حد من اتصف بشيء منها. Нехеца рехсон арал къайдалдасан, ай цо жоялда хурхинабун, имамас яги наибас кида кьабулин абун, жалд, балугъалде вахарав, гӀакъилав, жинцаго тӀаса бищарав, чагъир гьекъезе хӀарамаб букӀин лъалев, дару горехиялъ гъоб чагъир гьекъарав чиясда кьабулин абун гьединан хурхинабун абуна нехеца. Гьелезул дандияздалъун сифат гьабурав чи вугонани, ай нехеца рехсарал жалазул цониги жоялдалъун сифат гьабурав дандияздалъун, гьелев чиясда хӀад кьабуларил. Мисалаздалъун нехеда гьабсагӀат гьеб бичӀчӀила Аллагьас хъван батанани. من صبي ومجنون ومكره وجاهل بتحريمه أو بكونه خمرا إن قرب إسلامه أو بعد عن العلماء. Гъов дандияздалъун сифат ккурав чи щив? ГьитӀинав васила. ГьитӀинав васас чагъир гьекъананани гъосие хӀад абуларила. Яги жундуца ккурав чияс гьекъананани, яги хӀалабун гьекъезабуна чагъир, гьев чиясдаги хӀад кьабуларила. Гьединго Гьанжего-гьанжего исламалде вачӀин гӀагарав гьев чияс жинда лъалареб бугонани гъоб гьекъезе хӀарамаб букӀин, гьев чияс гьекъанин абун гьесдаги хӀад кьабуларила. Яги гъосда гъоб чагъир букӀин лъачӀогон гъос гьекъананани, гьеб мехалъ гьесда хӀад кьабуларила. Гъов гӀалимзабазаса рикӀкӀада вугонани ИхӀяалда лъачӀо, гъосда гъоб чагъир гьекъезе хӀарамаб букӀин, яги ислам боси гӀагарда вукӀун, гьев чиясдаги хӀад кьабуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ولا على من شرب لتداو وإن وجد غيرها كما نقله الشيخان عن جماعة وإن حرم التداوي بها. Гьединго хӀад кьабуларила жинца чагъир гьекъарав чиясда даруялъе гӀоло, дару гьабизехъе гӀолойин абун чагъир гьекъанани цо чияс, гьесдаги хӀад кьабуларила. Жинда гьеб чагъир гореб цогидаб бацӀцӀадаб дару батананигицин гьекъезе. Дару гьабизехъе гӀолойин абун чагъир гьекъананани, гьев чиясда хӀад кьабуларила. Гьединан хӀад кьабуларин абун Нававиясги РафигӀиясги бицараб гӀадинанила гӀалимзабазул жамагӀатаздасан. Гъоб чагъиралдалъун дару гьабизе хӀарамаб бугонанигицин, дару гьабизехъе гӀолойин абун чагъир гьекъанани, гьев чиясда хӀад кьабуларила. فائدة: كل شراب أسكر كثيره من خمر أو غيرها حرم قليله وكثيره. Пайда бугеб бакӀал бугила гьаб. Кинабниги гьекъолеб жо, жинца инсан мехтизе гьавулеб, гӀемер гьекъананани, чагъир букӀа гьеб жинца мехтизарулеб жо, яги цогидаб жо букӀа, чамарсакӀалъул настоялдасан гьабураб жо букӀайила, яги кишмишалъул настоялдасан гьабураб жо букӀайила. Жинца гӀемер гьекъанани мехтизарулеб кинабниги гьекъолеб жойила. Гьелъул дагьабги гьекъезе хӀарамаб бугила, гӀемераб гьекъезеги хӀарамаб бугила. Щайилан абунани, гьебги баян абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: لخبر الصحيحين: كل شراب أسكر فهو حرام. Муслимицаги Бухариясги бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго, кинабниги гьекъолеб жойила жинца мехтизе гьарулеб, гьеб хӀарамаб бугин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. وخبر مسلم: كل مسكر خمر وكل خمر حرام. Гьединго имам Муслимица бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Кинабниги жинца мехтизарулеб жо, гьеб чагъир бугила. Кинабниги чагъир бугин абун абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀарамаб. ويحد شاربه وإن لم يسكر أي متعاطيه. Гъов чагъир гьекъарав чиясда хӀад кьабулила, гъов мехтичӀонанигицин, ай чагъир гьекъалде вачӀарав чи жив мехтичӀонанигицин, гьеб чагъир гьекъарав чиясда хӀад кьабулин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нилъ гьев чагъир гьекъалдаса рикӀкӀадареги, гьединго цогидаб мехтизарулеб жо гьекъалдасаги Аллагьас нилъее гьелдаса рикӀкӀахьизеги кумек гьабеги, нилъеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.